хьалха. Делан лаамца кху махка даха охьахиъна нохчийн къам. Оцу гӀамо цӀе Нохчийчоь аьлла. Дикаллех бух буттуш, доьналлех бух буттуш, оьздангаллех бух буттуш йиллина Нохчийчоь къоман генарчу дайша. Кавказ лаьттахь орам кӀорг хецна, гӀад стам луш, генаш даьржаш, де дийна мел дела, сирла стигале кхечаш, лакхадолуш лаьттина нохчийн къоман дитт. И дитт хадо гӀерташ, иза орамца бух даккха гӀерташ, тайп-тайпана шерашкахь тӀелетта тайп-тайпана мостагӀий. Амма царна арабевлла кӀел ца совцуш, нохчийн къам къийсаме гӀиттош, цунна нийса некъ гойтуш, хьалхабовлуш хилла нохчийн сийлахь къонахий, устазаш. Царех ву Ӏадис Сурхо, Тайми Бибо, Шайх Мансур, Кунт-Хьаьжа. ТӀоло бӀешо чекхдолуш, оццул бӀешо тӀедогӀуш, халкъан тӀеман киртиг юкъара яккха и деза дукъ шена тӀе ийцира Ӏабдул-Хьамид кӀант Ахьмад-Хьаьжас. Нана, тут цкъа а дийнахь цӀахь хӀунда ца хуьлу? Иза болх беш ма ву шахтехь. Шахта хӀун ю? Иза масийтта метр лаьтта бухахь ю, Ахьмад. Цигахь хьан дадас, и санна волчу кхиболчу наха а лаьтта кийрара доккху эчиг. Иза нахана чӀогӀа оьшуш хӀума ю. Ӏаьржа хожа а ву цу бухахь. Цаьрга и эчиг ца даккхийта гӀерташ, царна дуьхьал вуьйгуш. Амма хьан дадас эшаво иза. Тут иштта ницкъ болуш ву? Ву дера. Ӏаьржа хожа эшаво цо? Ӏаьржа хожа а эшаво. Делахь дадин болх чӀогӀа кхераме бу. Цундела иза Деле бохамех хьалхаваккхар доьхуш, вай шиммо доӀа дийр ду. Ахь амин ала. Амин, амин, амин. Везан Дела, ларве ахь бохамех иза а, массо а нохчи а, массо а бусалба а. Везан Дела, белахь хьайн къинхетам. Амин, амин. Ӏаш дуй шу? Тут цӀа веана, тут Ӏаьржа хожех тоьлла. Дера ду-кх, хьо марша вогӀийла. Со цкъа массуза вогӀу марша вогӀийла ма олахь. Цхьана хьан генара со веача санна. Суна ма гена меттиг хета-кх и шахта. Ма генахь ю-кх иза. Ма хала ю-кх и хьан белхан меттиг. Лаьтта тӀехь мукъана баларх и болх. Лаьтта тӀера белхаш кхузахь бац. Цундела берг ца бичи а ца волу. Дала Ӏалашдойла-кх шу. Лаьтта тӀера белхаш дийр ду вай цӀа дахчахьана. Ма мохк бу-кх иза, ма мохк бу. Дуьненан ялсамане ю-кх. Арешкахь латташ ду, лаьмнашкахь даьхний. Дарбане ю цигахь бецаш а, хьаннаш а. Шовданех декаш ду цигахь Ӏаннаш. Мацалла ца хуьлу вайн нохчийн махкахь. ДӀайиннарг схьахуьлу ахь латта ахкахь. Вай маца доьрзур ду Нохчийчу? Ас маца мер ду ахь даьккхина шовда? Со маца гӀур ву сайн дин бекъа лаца, лаьцча и дӀахӀокхуш, шад тухуш чолхаш? ЦӀа гӀур ду, цӀа гӀур ду вай. ЙогӀур ю цӀерпошт вайна, цӀогӀанца гулдийр ду цо нохчийн адамаш, доӀанаш. ДоӀанаш, хаддаза доӀанаш, тешна ву Дала жоп лур ду вай доӀийна. Сан дахар доӀа ду, набаро Ӏеххалц. Наб кхеттачу гӀенах со даймахкахь хуьлу. Сийсара кхор гира вай кӀетӀахь лаьттарг. Чевнаш дӀайирзина, сийна гӀа а даьлла. Вехха Ӏийра со цуьнца къамеле а ваьлла. Ша суна сагатдеш бу бохура кхуро. ГӀадӀуьйцуш лаьцна ша гӀайгӀанан гуро. Бохура цо, ша санна орамаш кӀорга ахь теснехьара кху лаьттах хьенех, хир вара даймахкахь, дека чохь орга, воккхавеш хьайн цӀийнан даьржинчу генех. ЦӀа вахча, Ахьмад, орамаш кӀорга тасалахь, кхин цкъа а ца ваккхийта махках. Ахь масал эцалахь боккхачу кхурах. Ахь меттайитте дай хилла и марзонаш, ахь меттайитте дай хилла гӀиллакхе и юкъаметтигаш. Ассаламу алайкум, Ӏабдулхьамид. Де дика дойла. Ва алайкум ассалам. Дала везийла. Хьо ма самукъадаьлла ву тахана. Ву дера, самукъадаьлла. Вай цӀа дохуьйту боху. Нах кечлуш бу цӀа баха. Вай цӀа дохуьйту? ЦӀа доьлхуш ду вай, Ахьмад. Алхьамдулиллахь. Далла бу-кх хастам. Жоп делла-кх Дала вай доӀанашна. Лар йоцуш ца диси вай бӀаьрхи догӀанаш. Нана, вай цӀа дохуьйту. Вай кхор болчу, вай шовда долчу. Суна массарех хьалхе ца кхача лаьа. Мичахь ю, мичахь ю сан хьоме Нохчийчоь? Ирс долуш со хилча, сан хьийзаш висича, венаха гуй яра я сан хьоме Нохчийчоь. Цу лаьттачу лаьмнашка, цу хазачу хьаннашка лаьттина лаьттар ю сан хьоме Нохчийчоь. Со гена дӀавахар ханза ма ялара, ас муха йицйийр ю сан хьоме Нохчийчоь? Ва Делла, Дала хьо, кийрара дилха дог, мичахь ю, мичахь ю хьан хьоме Нохчийчоь? Ирс долуш со хилча, сан хьийзаш висича, венаха гуй яра я сан хьоме Нохчийчоь. Ирс долуш со хилча, сан хьийзаш висича, венаха гуй яра я сан хьоме Нохчийчоь. Вай цӀа кхечи, Ахьмад. ХӀара бу ас хьуна бийцина кхор. Алелай, тут ма боккха буй кхор. Ас масал оьцур ду боккхачу кхурах, ас кӀорга тосур ду орамаш лаьттах, кхин цкъа а къизачу магӀе ца ваккхийта махках. Тидам бе ахь кхуран, иштта бу хьуна хӀора доьзал а. Доьзална дуьнен чохь баха син ницкъ луш ду цуьнан ворхӀе а ден дахар. Кху кхуран орамо къуналла ма-яллара. Кху кхуран гӀад хьан уллера дай бу, ткъа генаш цу доьзалх дӀакъаьстина бераш. ЧкъоргӀа хийца мел ло а гена довла генаш. ХӀетте а орам цхьаъ бу церан. И дицдан мегар дац. Э, дакъаза ма дала хьо. Мел жима гакагделча а, эшам бу кхуран. Мел жима гакагделча а, лазам бу кхуран. Дагнаш синтем лоьхуш аре теллина, безаме сатуьйсуш ойла гӀеллина. Буьйса Ӏаьржа хилар беттилар гина, ирса доцца дуьллуш хила некъ бина. Буьйса Ӏаьржа хилар беттилар гина, ирса доцца дуьллуш хила некъ бина. Суьйре Ӏуьйре йолуш боккхас къийлина, некъах хилларг вицвеш говрас хихкина. Пана бахка буьрса дара цо хьовзийча, ирса доцца дуьллуш хила некъ бина. Пана бахка буьрса дара цо хьовзийча, ирса доцца дуьллуш хила некъ бина. Мохе-малхе велаш яхь арз хьажийна, ойла массо а хенахь цӀена латтийна. Эзар балех волуш, эзар кхаъ хилла, ирса доцца дуьллуш хила некъ бина. Эзар балех волуш, эзар кхаъ хилла, ирса доцца дуьллуш хила некъ бина. Дагнаш синтем лоьхуш аре теллина, безаме сатуьйсуш ойла гӀеллина. Буьйса Ӏаьржа хилар беттилар гина, ирса доцца дуьллуш хила некъ бина. Пана махка буьрса дара цо хьовзийча, ирса доцца дуьллуш хила некъ бина. Эзар балех волуш, эзар кхаъ хилла, ирса доцца дуьллуш хила некъ бина. Ирса доцца дуьллуш хила некъ бина. Дерг дала, Абдулхьамид. Дала везийла. Чу мегар дуй? Чу вала. Хьо лаа вуй? Лаа ву. Районера ву со. Райкоме хаам кхаьчна, хьо бер Къуръан деша, ламаз дӀахьош ву бохуш. Иза бакъдерг ду-кх. Бакъдерг мел суна хаьа. Бакъдоцург органаш дийца а ца дуьйцу. Ахь иза хӀума дита ца дитахь, Ӏедало таӀзар дийр ду хьуна. ТаӀзар? ХӀун аьлла деш ду суна и таӀзар? ТӀаьхьа тӀекхуьу къона тӀаьхье хьо галйоккхуш ву аьлла. Цара динан мракобесие хьо йохуш. Ас тӀаьхьара предупреждение йо, кхин йийр яц. ДӀавалале, кху чохь схьайиллина бераш Къуръан деша Ӏамош йолу школа. Ца къовли? Ӏедало таӀзар дийр ду хьуна. ТаӀзар. Сан дас Ӏабдул-Къедар. Дала къайле цӀанвойла Кунта-Хьажи. Цуьнан мурид хилла. Цунца цхьаьна махках а ваьккхина. Шен устаз гӀайгӀа а къуьйсуш. Цунца цхьаьна лелла волу сан деда Ильяс лайна таӀзар латтийча ву-кх со Делан новкъахь. Сан гӀуллакх иза хьоьга дӀаалар ду-кх. ДӀа хьайна луург де. Ӏа дика йойла. Вай Дела, цӀена дин, ма гӀоьнча вац хьан. Хьо тодеш, хьо кхиош да-нана дац хьан. Хьоьца къерлуш доттагӀий бац хьан. Ма байлахь тиси-кх, я дина ислам. Тута, и стаг мила вара? Масех дӀавахара иза? Районера веана Ӏедал стаг ву. Берашна бусалба дин ма хьеха боху цо соьга. Ма доккха хӀума ду-кх хьо харцо. Нахана магош дерг нохчашна магош лаьцна-кх. ХӀара зама йийцина вай эвлаяаш. Хьан карахь ало цӀе лелаяр санна, бусалба дин лело хала хир ду бохуш. Ахь ало охьакхоссахь, дин доцуш вуьсу хьо. Хьан куьйгаш дагадарх, ахь и ало лелаяхь, хьоьца дин ду, хьоьца Делий ву. Ма кхера ахь, хьоьга дин ало лалур ю хьуна, ахь Делан дуьхьа къахьегахь. Тута, сан ният хилла Ӏилман дӀадала дахар. Делан дин Ӏамош даима ваха. Дин Ӏамо со гӀур ву сирлачу Бухаре. И гӀала лаьтташ ю Ӏилман бух хилла. Дуьнен чохь цӀе яхна, Ӏилман дай баьхна. Ӏилманан серлоно къагийна гӀала. Цигахь ду маьждигаш, зиярташ шорта. Цигахь бух дуьйлуш ду бакъ динан шовда. Со реза ву ахь юьхьарлаьцначу некъана. Дала хьан некъ, ният къобалдойла. Ма гена меттиг ю иза. Ларлолахь, кӀант. Ларлур ву, нана. Са ма гатде. Дала Ӏалашвойла хьо. Меца ма леллахь. Меца лелар вац, нана. Са ма гатде. Со теша, мел хала хилахь и ало, ас Делан дуьхьа къахьегахь, юьлалур. Дала аьтту бойла хьан. Дала къобалдойла хьан ният. Ас Делан кара дӀавели-кх хьо. Дала Ӏалашвойла хьо. кечвина Мухьаммад. Стигланаш, латтанаш хьан дуьхьа кхоьллина. ШафаӀат дан кечвина Мухьаммад. Дуьнен чохь йоккха цӀе Мухьаммад вай йолуш, гӀайдала хьаьстинарг хьабиби Мухьаммад. Пайхамарийн пайхамар тхан сийлахь Мухьаммад. ШафаӀат ахь делахь, хьабиби Мухьаммад. Пайхамарийн пайхамар тхан сийлахь Мухьаммад. ШафаӀат ахь делахь, хьабиби Мухьаммад. Махьшара майдана эрчалле хьер я. Нафси, нафси, массо а да шайн догӀмаш доьхуш. Хьайн уммат доьхун дерг хьо цхьаъ ву, Мухьаммад. АллахӀа хотту дерг хьан лаам, Мухьаммад. Хьайн уммат доьхун дерг хьо цхьаъ ву, Мухьаммад. АллахӀа хотту дерг хьан лаам, Мухьаммад. Вай элча хир ма ву шен езачу байракхца. Ша реза виначу шен дезачу умматца. Пайхамар шен уммат байракх кӀел сеца деш. Рахьмати, рахьмати бакъо ерг я АллахӀ. Дош делларг АллахӀ ву, ва вайна хала дац. Хьо цхьаъ ву, я АллахӀ, хьабиби Мухьаммад. Я АллахӀ, тхан ма ду хьан юьхье дирзинарш, кхайдаг ца маттаца Ӏибадат ван лоьхуш. Хьо цхьаъ веш хьайн элча бакъвинчу умматах. Ахь хьесто йолчу тобанах тхо дела. Хьо цхьаъ веш хьайн элча бакъвинчу умматах. Ахь хьесто йолчу тобанах тхо дела. Хьо цхьаъ веш хьайн элча бакъвинчу умматах. Хьо реза винчу тобанах тхо дела. Хьо цхьаъ веш хьайн элча бакъвинчу умматах. Хьо реза винчу тобанах тхо дела. ХӀума ца кхиъна сан йоӀах. ХӀумма а ца хии. Сайна бевзачу цхьацца нахе тӀекаренашна схьавеа со. Шеконаш оцу эхь доцучу хӀуманех ю. Муьлш буьйцу ахь? Бийца орам боцуш, вийца ворхӀе да а воцуш, буьйлабелла леларш. Вай гӀиллакхаш емал деш, гергарлонаш де бохурш? ХӀаъ, уьш. ХӀинццалц лелийна дин харц ду бохурш. И йоӀ схьакарийча, дӀадаха деза вай кху махкара. ДӀадаха аьтту бац гена а волуш. ХӀусам дӀайоьхкича, латта а дӀадоьхкича, хир дацара те дӀадаххал ахча? Ша верриге юхкуш ву, оьцуш вац цхьа а. Бакъ ду-кх иза. Дин чӀагӀдо шаьш бохуш, и Делан мостагӀий бу дохош вай дайша хӀиттина гӀиллакхийн дозанаш. Дега ла ца дугӀу, ла ца дугӀу нене. ХӀинццалц лелийна дин харц ду боху-кх. Шичой бац гергара боху. Мехчой бац гергара. Захало де боху, осалалла гӀиллакх ду, гергарлонаш оьшуш дац бохуш хьийзаш бу уьш вай дай амалш йохош. ХӀинца шайн зулам эцна уьш суьйли чу баха. Зуламах зулам бен дала йиш яц-кх. БогӀур бу цигара тӀом а, бохам бахьаш. Халкъана тӀехӀоьттуш селхал киртиг дӀаайа адамийн даг тӀера бала. Цхьа а вац те кху нана Нохчийчохь? Цхьа а вац те кху доккхачу дуьнен чохь? Вац те къизаллех вай лардан къонах? Вала да воцуш ю те вай нана Нохчийчоь? Елха нана яц те декъазчу кху мехкан? Делан дикане вай сатуьйсуш хир ду. Йиш ма яц вай довла цунах. Хьажий ладогӀа вай, наха хӀун дуьйцу. И когда земля стонет от войны, от огня и ран, и в печали тонут сердца людей, и кругом обман. В бой идут сыны, в свой последний бой, шаг за шагом приближая правду. И за родину встал Ахмат горой, и ни славы, ни награды ради. Взгляд прямой и слово чести, имя Бога на устах. Не будет войн, не надо мести, нам нужен мир и свет в домах. Сказал, исполнил, тебя будем помнить, Ахмат. Знамя веры, правды, что поднял ты, с честью пронесём. Нас ведёт вперёд твой бесстрашный сын, мы за ним идём. И не знают пусть на земле родной ужасов войны потомки. Будет жить в сердцах наших голос твой, строгий, мудрый и негромкий. Взгляд прямой и слово чести, имя Бога на устах. Не будет войн, не надо мести, нам нужен мир и свет в домах. Сказал, будем помнить о нём. Взгляд прямой и слово чести, имя Бога на устах. Не будет войн и надо вместе, нам нужен мир и свет в домах. Сказал, исполним, тебя будем помнить, Ахмат. Сказал, исполним, Ахмат. Нах лекъош берш, бойуш берш, вуьйцуш йоцуш берш, кхин ца хилча, шуьраш вовшийн лекъош хьажа дуй тахана, и ца дуьйцу вай цхьаммо. Массарна а и хьазеш ду хаьа вайна. Преступление шу вай ца арестовать дина а йоцуш, я йийр а йоцуш. Кхоччохь масийтта дегӀе дегӀа а даьлла. Цхьаберш Зеламхин бу, вуьш Шевлин бу, вуьш Асланин бу. И вот так вот проводится заседание и вынесение каких-то либо решений на парламенте. А цундела элира сан къамел долуш, тахана цхьана дийнахь Делах теша вай. Тахана вай Делах тешаш, ас Руслане вара къамел дина оцу чохь кхочур виъ депутат вара, ас цуьнга аьлла, нагахь санна, тахана цхьа политический гибкость аша выявить, проявить ца яхь, кхочур ечу бомбанаш халкъ хӀаллакдеш ду, халкъ ницкъ бац тахана. Меца ду ам, дан болх бац, болх бинчунна луш зарплата дац, вай шариӀат дуьйцу. Вай бусалба дин дуьйцу. Мичахь хьанна луш зарплата ду? ХӀара тайпа пачхьалкх нахана ца еза. Вай нахана ца еза тахана. Вай нахана ца еза, хӀунда аьлча бан болх бац, болх бинчунна луш сом дац, баха а бахка а маьрша а бац. Тахана бехк болчун кхочуш бехк биллина. Так, хӀара иштта ду, иштта ду аьлла, наша вай бакъдерг ца вара хӀуманна. Вай окопаш йохур юй, вукхай важа дийр дуй, вай чу еттачо масийтта иргӀан ю. ХӀун деш ду вай тахана? Окопаш йохуш ду вай всю дорогу. Нахана окопаш кӀордийна. И тахана телевизораш охьа а хуьйшуш, вай тӀамар кечдала деза бохуш болу нах тохара вуьйш санна шай-шай цӀа гӀур ма бу. Шай-шай цӀа гӀур бу, тӀом хьалха хӀиттачарна юха коча буьсур бу. Ткъа уьш мацбелла, гӀелбелла, шен банда а йолуш, нах лекъош Ӏийнарш ша чӀагӀбелла в бандитском режиме. А действительно, баккъала тӀом беш хилла, шайн цӀа а бахана, эхь шайн автомат йохка а, шайн дама а эцна, машен туман Ӏаш бу. Почему мы не думаем о народе своём? ХӀунда ца вай цхьа политик? Цхьа а политический цхьа а ма дац, вай цхьа а нисбат делахь дипломатия яц лелош. Я вай даима цхьа кийро гӀерташ ду-кх вай. ХӀун махках довла вай оьшуш дац хӀинца? ХӀун мехкан бала берг ваьлла вайн тахана? Вайна гӀо дийр дацара техьа цо? Дера дийр ду цо, шен ницкъ кхочург. Везачу Дала гӀо дойла-кх цунна. Амин. Со накъост ву-кх цунна, халонехь а, вонехь а. Со теша, и вай халкъана беркате хир ву аьлла. Яхана сагӀина хӀума лур ю ас цунна тӀера, вай яйнчу Ӏан тӀера. Я чеченец, я мусульманин, я верующий человек. Я хочу вам того рая, который Аслан построил своему сыну на этом свете. Дала мукъ лахь, вай маслахьат леха а леха, вай леха а лоьху. ХӀинццалц цхьа хир дац бохуш Ӏийна, хӀинца со кийча ву шуна хьалха. ТӀаьхьа нах хилча, хӀума еш мел волчу. Амин. Амин. Ас Дала Ӏилман доӀа де аьлла, ас кхайкхам беш аьлла, веза нах бакъо толае аьлла. Со толае ма боху, Аслан эшаве ма боху, бакъо толае аьлла. Ас Рамзан боху, Дела Ӏаш наг кхойла волуш, хӀун деш нах байа ца бо шех. Вай хьаж ма бина, вай тӀехь харжа ма бина, вай тӀехь низаме дов, Дела вархӀ. Шуна луъург ву, массарна луъург. Соблюдать и защищать Конституцию Чеченской Республики и законы республики. Я должен защищать свой народ, который мне доверили свою судьбу. Я буду это делать. Победа будет за нами. Пусть даже меня не станет. Я уже себя считаю победителем. баланах яккха. ГӀаьттира хьо, хьайн юкъ-йоьхкуш, къийса маьӀ, дийзира ваха, йовхо хьайн халкъана луш. Къийса маьӀ, дийзира ваха, йовхо хьайн халкъана луш. Адамаш нийсоне кхойкхуш, дийкира хьан къонахчун аз, нохчочун сий хьалаойуш, могӀанаш дира ахь яз. Нохчочун сий хьалаойуш, могӀанаш дира ахь яз. Харцонан гӀаланаш йохош, ма майра чакх лелийра хьо, Нохчийчохь ирсе гӀулч йоьхуш, хӀинца хьан кӀант кхиъна хьуна, хӀинца хьан кӀант кхиъна хьуна. ХӀинца хьан кӀант кхиъна хьуна. Бусалба дог дара кийрахь, вара хьо дегӀаца хьайн толлуш бацара, осалла шийла къонахчун дара хьан дош. Бацара, осалла шийла къонахчун дара хьан дош. Адамаш тийшира хьоьха, шаьш тӀаьхьа хӀиттира уьш, даьхнера хьо саннарг лоьхуш, дахарехь хиндерг ца гуш. Даьхнера хьо саннарг лоьхуш, дахарехь хиндерг ца гуш. Харцонан гӀаланаш йохош, ма майра чакх лелийра хьо, Нохчийчохь ирсе гӀулч йоьхуш, хӀинца хьан кӀант кхиъна хьуна, хӀинца хьан кӀант кхиъна хьуна. ХӀинца хьан кӀант кхиъна хьуна. Къоман делла шен са, кхачадеш вай маршонна тӀе эзарнаш, шерашкахь цкъа а йицлур яц Ахьмад хьан цӀе. Эзарнаш, шерашкахь цкъа а йицлур яц Ахьмад хьан цӀе. Эзарнаш, шерашкахь цкъа а йицлур яц Ахьмад хьан цӀе. Лаьтташехь догура хьо. Маса кӀант висина хьан кийрахь илла. Ойланаш, ойланаш ю хьерчаш соьх. Массо а заманна вай хӀунда лета? Даима хӀунда ду цӀий Ӏенаш вай? яц те со ма ца хета. Вай хӀунда дац теша кху лаьтта тӀе? ТӀеара дац теша вай дайша хьегнарг, сийначу Сибарехь мацалла лош. Даймохке сатуьйсуш дегна кха дегнаш, юха ма даржа де Ӏожалли довш. ХӀун до вай маршонах бегначу махка? Масалли дац хьийзаш бийсича вай. Коша барз боцуш а доцуш ялахь та. Эзарнаш меллачохь ца хилла Ойланаш, ойланаш, ойлана гӀийла. Декъаза са даймохк дог лозу хьоьга. Дола дан ца хиъна лазий хьо гӀийла. Тахана и бала хьаьрчина соьга. Дуй бу ас хьуна хьайн нана даймохк. ЧагӀоне са дуьллуш хьан дола дан. Со мел ву хьан лаьттахь ехар яц харцо. Сайн весетехь хьуьнга ас кховдадо. Со мел ву хьан лаьттахь ехар яц харцо. Сайн весетехь хьуьнга ас кховдадо. Если бы не было в Чечне войну, я, наверное, придумали бы наши руководители в другом регионе. Тогда, после развала СССР, эта война, наверное, нужна была, во всяком случае, не нашему народу, а тем, которые, значит, заправляли эту войну и делали на нём политику и бизнес. Поэтому президент России правильно говорит: народ не виноват, народ отдан был бандитам на откуп. Народ, корни не там, корни надо искать здесь. Во-первых, что можете, должны сделать вы, да, чтобы там у вас не готовились теракты против России? Во-первых, нигде не доказано, что эти теракты готовятся в Чечне. Это не вопрос. Первое. Второе, что я должен сделать? Я должен защищать свой народ, которым мне доверили свою судьбу. Я буду это делать. И буду защищать ихние права и со стороны федералов, и со стороны бандитов. Были Ермолов, были всякие. Подход сегодняшнего президента единственный верный. И назначение Кадырова, он знал, что я был с Дудаевым, что я был с Масхадовым, что я призывал к войне. Он всё это знал. Но единственный, кто мог стать против них, это был Кадыров. У меня тогда было четыре человека, когда я стал против, как вы тут начали, против течения Бен Ладена, если хотите, или ваххабизма. Я против них воюю с конца 96-го года. У нас сегодня 226 тысяч только школьников, 19 тысяч студентов в городе, в разрушенном, в этих развалинах учатся студенты. Об этом никто не говорит. Я буду давить терроризм и ваххабизм в зародыше, я сказал. В зародыше. Я ему появиться не дам на свет. ВаллахӀи, Ахьмад-Хьаьжас зӀам эли ала ма дезара. Жима кӀеда-мерза хилла дацара хӀума. Вай доьхнарг вай политкорректность ца хилар ду. Ахь хӀун политкорректность юьйцу? ЦӀе яьлла богуш мохк хилча, тӀеман Ӏазапах дерг дуьне мел ду дӀасадаьржина халкъ хилча. ХӀара Ӏеламнехан зама ма яц, дуьне хийцаделла. Дика ду, хуьлуьйтур вай иштта. Ткъа тахана и деза дукъ тӀелатташ шена Ахьмад-Хьаьжа воцург кхин мила вара? Жима политик йойуш, политикехь къахьегна зеделларг долуш, университетский образование йолуш. Масех шо хьалха тӀемалошца хилла а ву иза. Вайна атта ду хӀокху Москва вахьа хевшина хабарш дийца. Ткъа Нохчийчохь хабарш ца оьшу. Цигахь Ӏенаш цӀий до, бойуш нах бо. Оцу тӀама юккъехула, оцу Ӏалагӏаш юккъехула адамашна машаре, гӀайре кхолла гӀерташ ву Ахьмад-Хьаьжа. ХӀора а шен рицкъ долчу воьду ваха. Со Москва Ӏаш ву бохуш, цхьанне бакъо яц соьх бехкаш даха. Со-м теша, Ахьмад-Хьаьжига и тӀом сацур бу бохучех. Цуьнан къамелехь гора и цхьана ондачу орам тӀера схьаваьлла хилар. Цуьнан чохь оцу орамо, цуьнан дайша белла онда ницкъ, шен халкъах къахетар а, цуьнах тешар а. Дала хуьлийтийла аша ма боху. Амма сан шеконаш ю. Дика ду-кх, иза ахь бохучу политикех зеделларг долуш ца хила. Хилла ара ма вара. Вукхара санна эрна къамелаш а дина, политкорректность ларйина дӀавахана хир. Дика ду-кх. Хьалхарчу тӀам тӀехь Ахьмад-Хьаьжа нохчийн тӀемалошца хилла. Цунна уьш бевза, церан амалш евза. Цундела Ахьмад-Хьаьжин аьтто хир бу уьш нийса новкъа хӀитто, уьш шена тӀеберзо. ХӀун дуьйцу вай? Сан Ахьмад-Хьаьжа воцург тахана и дукъ тӀелаца стаг ма вац. Муха вац? Кху Москвахь бехаш, политологаш, Ӏилман докторш, финансисташ, экономисташ, бизнесменаш. Билггал цхьаьна цӀе яккха, цхьаьна. Со хӀинца кийча вац цхьаьна цӀе яккха. Вацахь, суна ма бийцалахь уьш. Уьш шайн кабинеташкахь а, шайн фуршеташкахь а эрна къамелаш дан дика бу, тӀе кофе а моьлуш. Ткъа тахана болх бан шен дахар ца кхочуш стаг оьшу. Къизалло го биллина нохчийн ярташ, нохчийн дегнаш кӀелхьардаха. И дан онда ницкъ болуш, и дан онда лаам болуш, сан Ахьмад-Хьаьжа бен суна стаг ца го. Со цӀа воьду, кӀентий. Со цунна юххе дӀа а хӀоьттина, вай халкъ цу балех, цу тӀеман къизаллин харцонан балех кӀелхьардоккхуш, сайга далург дан воллу. Аша-м хӀун до? Да висийла хьоьца цӀа ваха. Амма шен да ватарг могушалла яц сан, тӀеман хьелаш лан. Делахь а, иттаннах цхьаъ винарг, цхьаннах итт винарг вай Дела ву. Ас сайн цхьаъ бен воцу кӀант войтур ву хьоьца. КӀанта хӀун до, даймахкана орца даьхча, орцахвала ца хилча? Ткъа ас сайн ницкъ ма-кхоччу, дуьненан рицкъ накъосталла дийр ду шуна. Со кхузахь соцуш велахь а, со миччахь велахь а дӀахаалахь, со даимна хьоьца ву шуна. Нохчийчохь машарийн некъ дӀахӀоттош болчу кӀенташца. Со хӀинца кийча вац цхьа агӀо лаца. Ас жима сатухура, собаре хуьлуш. Махках цӀа яьллачохь хин чаме кхоийнарг, халкъан дог доьхча шен кхоийнарг дика дош. Букъ тухуш махкана, букъ тухуш юьртана, шен аьтто ларбина цӀа ваьлларг юьстаха. Хана хьо вуьсур ву диканна юьстаха. Дило, хьелаш ду вай президент отеле дӀакхача. Цигахь хӀун ду? Ахьмад-Хьаьжа ву цигахь. Кхузахь бехаш болчу вайн нахе вистхила лууш. Дило, цигахь дуьйцур вай, вай дагахь ма-дарра. Дило. Даймахкахь дуккха бу долуш деза кӀентий, дуьнен чохь уьш мел бу сихир ду вай. Низамаш латтадеш, харцонаш эшош, толламехь билгал ю церан цӀераш. Бекъала хилла гӀазотехь бу эгнарш, хьомсара доьзал шайн байлахь буьтуш. Кхелхи уьш миска дай, наной тӀехь хьежош, хӀинца вай бӀаьрхьуьйсу церан синош. Сийлахьчу Даймехкан эпсарш бахой, вайнехан хьакъ долу къонахий, шу цӀарца кхуьуш бу вай ирсе даймохк, исбаьхьчу адамийн сийлахь пачхьалкх. Шу цӀарца кхуьуш бу вай ирсе даймохк, исбаьхьчу адамийн сийлахь пачхьалкх. Вайчул дуьне дезаш баха луушехь, вай метта дӀабевлла декъала хилларш, шу деха Даймехкан дега нур хилла, дашочу йозанца йогуш цераш. Низамца бакъо ларйо эпсарш бахой, вай мехкан яхь ларйо оьзда кӀентий. Даймехкан латта аша мостагӀех лардо, турпалчу мехкан де шу накъостий. Сийлахьчу Даймехкан эпсарш бахой, вайнехан хьакъ долу къонахий, шу цӀарца кхуьуш бу вай ирсе даймохк, исбаьхьчу адамийн сийлахь пачхьалкх. Шу цӀарца кхуьуш бу вай ирсе даймохк, исбаьхьчу адамийн сийлахь пачхьалкх. Сийлахьчу Даймехкан эпсарш бахой, вайнехан хьакъ долу къонахий, шу цӀарца кхуьуш бу вай ирсе даймохк, исбаьхьчу адамийн сийлахь пачхьалкх. Сийлахьчу Даймехкан эпсарш бахой, вайнехан хьакъ долу къонахий, шу цӀарца кхуьуш бу вай ирсе даймохк, исбаьхьчу адамийн сийлахь пачхьалкх. Шу цӀарца кхуьуш бу вай ирсе даймохк, исбаьхьчу адамийн сийлахь пачхьалкх. Стилор тевлла, дутт делла, гӀелделира бусулба дин. Ткъа хӀинца Везачу Делан къинхетамца мичалла стамделла дӀахӀотто иза. Иштта хир ду. Кавказан лаьттахь орамаш кӀорга тийсина, генаш, шуьйра генаш даржийна, сенца стигале, малхе кхийдаш, Деле кхойкхуш доӀанаш деш, нохчийн къоман дитт вай махкахь мел лаьтта. ДӀадийначу хӀух терра кхуьуш хуьлу кан, ораме хьаьжжина кхуьуш хуьлу дитт. Ахьмад-Хьаьжин дай даима хилла бусалба динца. Кунта-Хьаьжин бакъболу муридаш уьш хилла. Ишттачу орам тӀера стаг беркате ца хила йиш яцара, шен халкъана а, махкана а. Оцу беркатан стоьмаш тахана дуьнен чу дехаш долчу адамашна гуш бу. Цундела воьху, хьехо наха иза, Везачу Деле воьхуш, сий-ларам беш, доккхачу баркаллица, даима иштта хир ду. Доьналлех бух буттуш, дикаллех бух буттуш, оьздангаллех бух буттуш, вайн дайша йина Нохчийчоь мел латта. Аша ма ца боху. Вай халкъан ирсанна дӀаделларг дахар, харцонна дуьхьал хӀоьттинарг майра, тӀом битина Ӏемаш ду тхо тахана даха, мохк цӀин беш, ахь весет тхайна ма-дарра. Хьан новкъахь хӀиттина эзарнаш тахана, массарна дола деш хьалха ву Рамзан. ХӀитта еш гӀаланаш, маьждигаш тайна, цо ният ма дина Нохчийчоь хазъян. Хьуьжарш дӀайоьллуш, ислам дин Ӏамо, кхафирш кхиъба, дӀадоьллуш кхерчаш, махкара эккхба бода хьагӀ гамо, серлонан бахьой бу къахьоьгуш бертахь. Ахьа хьегна къа ца хилла эрна, хьан масал ду серло йоккхуш ойла, хьан кхайкхам бу оха олуш денна, Везачу Дала бакъо тола йойла! Шена ваьлла дуьненах дог дилла кийча, кханенга боцуш ца тийсам, халкъ доьхна даьржина дисча. Къонахчо